Dyma Bella a'i brawd bach Nico. Yn 13 oed mae ganddi gyfrifoldebau ychwanegol fel gofalwr ifanc ac yn helpu edrych ar ôl ei thad a'i brawd arall, Alex. Mae wedi bod yn gofalu amdanyn nhw ers iddi fod yn 6 oed. Pryd fi'n dod nôl o'r ysgol, fi'n gofalu am dau brawd bach fi ar fy nhad. Oherwydd y dad fi'n cael problemau iechyd meddwl a mae wedi torri hip fi, felly mae hwnna'n stopio fe rhag cerdded. Gyda dad, fi angen nôl pethau am fe, helpu fe mewn o mas o'r tŷ. Gyda Alex, fi angen creu siwr bod wedi cael medication fe, hefyd gyda'r babi fi angen bwydo fe, rhoi ei gwely, wneud pob beth fydd mam yn wneud oherwydd fi angen help. Bob dydd mae hi'n gwneud tasgau o gwmpas y tŷ i helpu ei mam. Wel, fi'n codi am wain fi'n bod yn barod am ysgol, ond os mae ddim yn difod ysgol, fi'n dod lawr a helpu gyda glanhau, helpu gyda wneud bwyd a pethau fel yna. Wneud glanhau dillad ni, rhoi pethau mas, ironing, just pethau rownd y tŷ. Tu allan i'r ysgol, mae Bella wedi bod yn rhan o glybiau ieuenctid ac wedi cael sawl profiad hwylus. Cefnogaeth sydd yn holl bwysig yn ôl ei mam. Mae profiadau wych ar gael fel mynd i Alton Towers neu Drayton Manor. Mae llawer o pethau fel bod nhw'n gallu gweld bod bywyd tu allan i bod yn gofalwr ifanc. Mae nhw jyst yn gallu bod eu hun ar gyfer y dynod hwnna. Chwaer fawr sydd â sawl cyfrifoldeb, ond yn barod i helpu be bynnag yw ei rôl. Cefnogi menywod ar y cae ac wyddi ar y cae hefyd. Dyna fwriad raglen B y Gymdeithas Pêl-droed, sydd newydd orffen ei thrydydd flwyddyn. Eleni cafodd 16 merch y cyfle i gael ei paru gyda mentor i'w helpu i ddechrau gyrfa yn y byd pêl-droed. Rwy'n fi wedi gael ei matcho gyda Sharon Tuff. Mae Sharon yn gweithio i'r FAW a mae hi wedi dysgu fi popeth am pêl-droed, beth sy'n digwydd tu ôl y scenes a fi wedi dysgu mor gymaint o hi a nawr fi'n meddwl dyna ble fi eisiau bod yn y dyfodol. Fi'n gweithio ar foment i Bristol City ac felly dwi eisiau symud ymlaen yn y job yna. Mae Gaerffili wedi bod yn gweithio gyda fi a mae yna sesiynau mewn person ble ni'n cael profiadau ac yn cael cyfle i datblygu skills. Yn ôl mentor Emily, mae'r raglen yn rhoi'r cyfle i rannu ei phrofiadau hi a helpu eraill. Pan o'n i ar y cwrs yn prifysgol yn wneud darlledu chwaraeon, oedd dim ond 2 o ni o menywod ar y cwrs. Felly oedd hwnna'n rhywbeth sy'n bwysig i fi i grymuso menywod a os fi'n gallu rhoi nôl i menywod a grymuso rhywun fel Emily, jyst iddyn nhw cael dangos eu llawn potensial yn eu swydd, beth bynnag yw'r swydd maen nhw'n mynd mewn i. Gyda blwyddyn fawr o flaen tîm pêl-droed menywod Cymru, gallai'r raglen arwain at swyddi i rai o'r merched. Mae'r rhaglen yn bwysig achos mae'n helpu merched i ffindo ffordd mewn i'r byd pêl-droed, a mae hefyd yn rhoi cyfle i ni fel cymdeithas i recriwtio nhw. Gyda chyffro Ewro 2025 yn agosau, cynyddu mae'r cyfleoedd o bob math i ferched yn y gamp.